Dame na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang atani debata tuhita di bagasan tikion nagale rohal ni parmuluota di bagasan partodion. Janet mas yang panurirang Yesaya 50 ayat pitu rodi ayat 10. Asata jaha margati sorin laus tapai hut-hut mahatana songonom madidok. Alai Tuhan Jahobado mangurupiau dibaheni dang tarura kau. Alani i hubahed dobohi kusongo batuping ai hubotohian naso tagamon tarura kau. Jomon idama sai urupan ni Tuhan Jehovah doau tung ise mana boy manoruyau idama sudedo nasida matua songonulus ngit-ngit mangaton nasida. Hido sahatna oras madihita salutna. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpukon sada nadiguari ede ninaposo ni Tuhan. Manang ede niaka naporsea di Tuhani. Manang di bahasa Indonesia didok nyanyian hamba Tuhan. Damang dainang di pasahaton ditiki masado bangso Israel ditegur debata. Manang dipaingot debata nasida. Alana didok bangso Israel alani pabahenan ni Jehovah debatado gabe tarbuak kami. Alani debatado gabe tarbuang bangsoi didok rohana sida. Roh panak kasion sia Jehovah debata tutu dada alani debata alai binahen ni dosa ni bangso ni debata ido ubahen na tarbuang bangso isadiri. Alai dilehot debata ma pribadi ni sahalak naposo dipatuduhon kepribadiani marhite-hite panurirang Yesaya. Dipatuduhon Jehovah debata bohado sasitongna sahalak namar debatahon Jehovah debata. Bohado tutu nabinahen ni Jehovah debata dia kana posona. Jala songo dia do nabinahen ni naposo ni Jehovah debata tu debata isa diri. Damang dainang naposo ni debata dakolapat dita. Alai natargoar naposo ni debata manang hamba Allah. Manang naposo ni debata alai Tuhan isa diri. Ima sude akan naposea. Luhut na namangihuton napasahaton dirina tu Jehovah debata. Targoar do nagabe naposo ni debata. Manang hamba Allah. Manang didok di bahasa Heberna ebet Jahwe. Ganup nasana targoar gabe sisean manang naposo ni debata isa diri pe berarti ikon sahalak na taat do. Namangoloi di hatani guruna. Namangoloi di hatani debata isa diri na gabe guruna. Alana marisuang do isarana rupani sahalak danak. Amang hati-hati homar sepeda motor. Olo nina yanak taon alaya laso hati-hati holan hata olo do dipaen alai dangolo ibana mangihuton hatai dangolo ibana
mangoloi di pangalahona, berarti dusun na mangalo. Manang dusun nama jua, manang nama nuda. Ujungna masa mana hurang denggan, ala so hati-hati. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahalak sisean manang naposo ni Jehovah debata. Ikom mampu do ibana tutu mabolok ko sude na adong di bagasan keinginan. Asaboy dioloi ibana songon na pinangido ni guruna. Alaido edeta nama dok dada au guru diau. Tuhan ido na punasau. Tuhan Yesus na punasau. Dang diau, dang guru diau be. Alai di Tuhan Yesus jala guru di Tuhan Yesus. Ido ngolun ya kana porsia. Maol doamang, maol. Makana didok bolo sahala na porsia di Tuhan Yesus naung bongot ibana tu bagasan ha porsiau di bagasa Tuhani na porsia di bagasa Yesus do ibana boy sahat Tuhan nguluan saliling-liling na dusod do na sarupa idamang do dainang naridok selamat datang manang welcome tu penderitaan. Alai kom mampu do ganup nasa na porsia madok welcome penderitaan. Moloro persoalan tuhita. Selamat datang penderitaanku. Selamat datang tantangan. Selamat datang kesulitan. Ramar ragam hamaulon natado. Amanginang daka maoloni kuncini berhasil manang so berhasil kita. Bukan kesulitan itu menjadi juru kunci kita akan tidak berhasil, atau kita akan selesai, atau kita akan berhasil. Tidak. Alaihi suna manang kucina, hita sadiri do. Bagaimana sikap kita menghadapi kesulitan? Bagaimana sikap kita menghadapi tantangan? Bagaimana sikap kita menghadapi berbagai macam godaan? Bukan godaan yang mempengaruhi hamba Tuhan. Bukan tantangan yang mempengaruhi hamba Tuhan. Alai ganupna sanaposo ni Tuhani ibana sadiri do boha prinsipna, boha sikapna menghadapi persoalan, menghadapi tantangan. Damang dainang dipatuduhom mamarhite-hite turupukta di bagasan tikyon. Bohado tutu sikap ni naposo ni Jehovah de bata. Manang sahala na porsia di Jehovah de bata. Dinalaho mangadupi aka hamaolon. Dipatuduhon marhiti haporsiaon ni naposo ni Tuhan. Tuhani sadiri do nagabi pasauton ganup nasa lomo ni rohana dan gabi sakap nasa diri dido Tuhan Jehovah do mangurupiau. Dang sa guru di bana. Dang ibana mangurupi Tuhan. Nah karena dia halak Kristen dang adong di dok forum pembela Kristen. Taksi bela-belaun. Apalagi do anon forum pembela Yesus dang pola. Yesus itu hakim agung. Nama no Tuhan olo manang daw, masuk manang keluar. Si bila-bila utesiat. Kita do na dibela ni Tuhan. Kita do na dibela ni Tuhan. Jadi molotung peadong madok agama Kristen itu jelek apa segala macam. Tang perlu sialopi. Orang Kristen itu tidak baik sikapnya. Orang Kristen itu bodoh. Dicaci maki nggak mau melawan. Dipastat hurum nasiamu nih, siap pirangna. Kan nau to dolak Kristen. Nau to di Portibio. Pamereng di Portibio. Alai marnida Tuhan ta Yesus Kristus. Doho misena pi tanggali. Habis ada simbol do di halak Yahudi molo marnise ibana. Sada bentuk harga diri do.
Manang songonadong do gambaran derajat ni seseorang di misei. Dang kumis ate mise do. Dang takujeng, ibu tahu takujeng? Tak kumis tak jenggot ate. Dang kumis dang jenggot tong. Biasanya tonga-tongaan di antara kumis dohot mise ate. Damang dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Makana ganup akana porsea di Tuhani ikon boy do ibana patuduhon Tuhani do. Tutu nama ngurupiau. Tuhani do nama ngurupiau. Bohado hita damang dainang di bagasa parngoluota. Tapasaha do tutuhani nasaha maolota. Tapasaha do dirita tutuhani diganup nasa sakapta. Tapasahat do ganup nasa keluarga ta tutuhani asa tung tuhani ma tutu. Dinalaho mangurupi hita ganup nasa keluarga ta. Iko saha tutuhani. Sapala naung gabe sahalak na porsea na poso di jahuba di bata. Tutu na poso na targoar sisean ma. Na poso na targoar mangoloi ma. Jala uduk mangihuton ganup nasalomo ni rohani Tuhani di bagasan ni parmoluota. Dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus. Napaduahon didok dakolan mangurupi alay dohot majagan. Tuhani na majagai hita. Dang taboto damang dohot dainang sadiharina roa kapar jahat. Dang taboto damang dohot dainang dang diboto hita ganup nasatiki. Paronia kasibulis nalaho mangorsom ganup nasa sisian di Tuhan dan taboto alay marhite-hite ganup nasa naung dipasahat Tuhan itu hita ahamadidok Tuhani nama jagai hita jala didok Tuhan Yesus muse sahidong anakku do hamu rasi rasa ro ajal nihasiangano manang tu dia hita mangalak katutu manang tu dia pe ganup nasa sisian nai pasti do ditogu-togu pasti do diurupi dipargogoi kita molo disukun adong nagumogus ya Tuhani alus nadau harua kapat de bisuk nau bisuk situtu di portibion mangakui do Tuhan nau malo sian nau malo di portibion mangakui ya dong Tuhan saluhut na tutu saguru di debatado jala hobartulomo ni rohani ibanado diganup nasa akka parnguluota asa boy songon na pinangidonai saut di bagasa parnguluota damang dainang namangihut ahama nalaho si barita honon diganup nasa siseani ala biasana sahalak murid molo di oloi ibana do hatani guruna jala diulahon hatani guruna ahamana dapot ni ibana mungkin bolo di sekolah pangatusion ilmu ate di sekolah muse dapot di ibana do bohado dinalaho mangalului aka masa depan dimotivasi madisi ahamalalaho siulahon ni siseani nalaho siulahononna dang dau songon nadidok ni gurunai songo bangso taon asaboi do pamajuhon bangsoon asaboi muse gade generasi naboi pauli-ulihon berarti ganup nasahita sisean di Tuhan Yesus manang naporsea di Tuhan isadiri pe ulau tamanoruson ahama ulau tai molo marhite huriata didok marturia koinonia diakonia dohok didaskalia bohado hita mangulahoni molo sahalak sisean taulahoni napatuduhod do di barita nauli napatuduhod do di barita akan apinasahat na niajarhon ni guru na sumurungi ima Tuhan Yesus napaduahon gabe sahalak na low profile gabe sahalak na rendah hati
marohana maniru Tuhan Yesus Kristus, marohana mangoloi diganup nasa akanauli doho nadinggan, serep ibana diganup nasa aka patahenanda manang paragena. Napadua patuluhom muse olo manao na kana hacit alani nasitong. Olo manao na kana hacit asa jongjong hasitongan. Berarti dipangidohon sahala pejuang. Tabereng aka sisian ni Tuhan Yesus, sisian ni Tuhani. Adong namati tersilang, silang napi terbalik. Songo si Petrus. Tabereng boha si Johannes. Nagabi sahat tu ibana, dipasahat Tuhani pangukapion. Di mana tersurat di Bibel ta pangukapon manang wahyui. Na terbuang duwe di Pulau Patmos. Isi naso nahurang Porsia manang namol Porsiai si Thomas. Alai sahat doi mana barbarita tu India doho Asia. Laos mate di sinod doi. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dia kapanurirang natabereng pedamang doho dainang. Takas pohasi Daniel. Marpolitike pea akanggota ni rajai dinalaho pasudaho ibana. Bohado Tuhan majagai ibana. Harusinga namale. Naturaparon biasa na mga langjol manalomuar rohana. Alay holan pajagayon di Jahuba de Bata. Dang dihahua aka singai ibana. Bohasi Sadrak Mesak dohot Abednego. Napi na masuk tu api. Na merjilam-jilam situ. Unakon jolma. Harubosi pe disi. Pasti doboi. Gabi siga manang matutung. Alai si Mesak Sadrak dohot Abednego. Haruobu nape dangadong moru apala sauti. Dangadong bawa. Amanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Naniula nasidai imana didok na overcoming violence by non-violence. Patuduhon hasitongan marhite-hite hasitongan. Patuduhon ganup nasa akanadinggan berjuang mangalo kekerasan tanpa kekerasan. Gimana pinasahat ni Tuhan ni? Diuluhon dibahen nasida si songoni. Alai sahalak na diduru ni ha Kristeno. Alai marsiajar songon na niajar hon ni Tuhan Yesus. Ima si Mahatma Gandhi. Didok ibana ahimsa. Ahimsa terkenal do hatani si Mahatma Gandhi. Ahamalapatan na didoki. Asa diulahon maakana dinggani. Diulahon akana dinggani. Jala di pajongjong aka hasitongani. Alai dang marhite kekerasan. Alai marhite asini rohan. Damang daina. Sian natar surat itu tu tung macai ragam do jala torop do nalahu sidauta. Luar biasa panarihon ni Jahuba di Bata. Songo sielia pe. Dangadong besi panganon atura paro tiki. Ale pidong siga do pataru si panganon. Cian naruar bangsa Israel pe siam Mesir. Dangadong si panganon. Padang pasir doisi. Alai dangadong pedalan nasing. Roh Tuhan Jahuba di paturum manna. Do nahurang. Nahurang. Nahurang do sude diganup nasa rohani jol. Alai de batado namang guhi asaboy tung singkong. Loja hita mangulay nang loja hita dinalaho patupahon na dingga namang. Alai luhut na bolo di bagasan pasu-pasu ni debata. Halo jauh taidang marisuang. Halo jauh tai makorhon pasu-pasu.
ala debatado na mangurupi dohot na majagai. Debatado na mangurupi dohot na majagai kita. Atong songod di hatana na parpuli di bagasa turpu taon, dihaposi magoar ni Jehovah jala parsigatungan ibana tu debatana. Tahaposi matuhani. Marsigatung tu ibana manita. Unang marsigatung tu pikiran, gugutta, malota, nang haguguon ni Portillo. Molo marsigatung di Tuhani. Tuhanido na tugu. Tuhanido na rodi saliling-liling na. Jala ibana do na patupahon manang ahape na subuy pinikiran ni Jolma. Molo dihaholongi Jehovah hita. Takas songon nadidok na ibana mangurupi dohot na pasauton ganuk nasa lomoni rohana jaladang taruha kita. Atong damang dainang molo tapasahat dirita hibul tutuhani. Mangulu mahita songon naposo di debata, sisean ni debata, nauduk mangoloi, dohok mangulahon lomoni rohana. Tarpasu-pasu do kita. Unang mabiar hita mangulahon. Debatado na matok, dakya debata dausian hatana. Alasadado hatana, dohot debata. Atong debata mana masu-masu hita ganuk marsada-sada. Ganuk nasa keluarga tape, diramoti, jala di pasu-pasu, rodi saleleng di parmulun. Amen martanya.